Okay, pre-ending ka ti kan donghnak ah ka zawn hin kharnak ka rak tuah lai. Bawipa ca inn khaan, Bawipa ca hmun pakhat Jesuh Khrih sinin kan cawng hna lai. Pathian kha nangmah kei tlan duh ah vawlei ah a rak ra i cu vawlei a rat ahcun a pa chawnhnak dingah hmunhma pakhat te a tuah. A pa chawnhnak dingah innkhaan pakhat te a tuah Jesuh nih. Bawipa caah innkhaan pakhat a tuah. Cucu khoi ah Olive tlang ah a va kai. Bawipa caah chawnhnak dingah hmunhma pakhat a ruah. Cucu khoi ah Olive tlang ah a va kal. Khattelei chim ahcun Pathian rianṭuantu hna Bible kan study nak hi hmunkhat te hi tuah hna si. Phung kan chimnak hi hmunkhat te tuah si. Office nei si. Kha te khan Bible study tuah si. Kha te khan thlacam si. Ka khan rawl ul si. Jesuh nih a secret a ṭha taktak mi healing a tuah hlan ah a pa sinah zan ah va kal ta. Teaching preaching a tuah hlan ah Olive tlang ah va kai ta. Mipi sinin ai ṭhen i Olive tlang ah zan khuadei thla va cam. A zultu hna sinin ai ṭhen i Olive tlang ah zan khuadei caan a va hmang. Cucucu Jesuh nih Pathian ca inn khaan, Pathian ca hmunhma pakhat a timhlamh. Matthai zong nih a kan record piak, Mark zong nih kan record piak, Luke zong nih kan record piak, Johan zong nih an zaten kan record piak dih. An hrel bak lo. Matthai ngan 14 mi 23 mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah te lawng in tlang cungah khan a va kai. Zeidah va tuah hnga? A pa va chawn. Zeidah va tuah hnga? A pa he meeting an tuah. A pa sinah bia va la. Thaizing i biakinn i a chim dingmi kha pa sinah hmunhma va la. Ka duh tuk i ka cawnnak i sau tuk cang. Hika zawn room ah hin hi ka hla ṭial dingmi ka thangṭhat i thla ka pek. Amah ka rak chawnh i ka han caan ka la i ka chim dingmi a ka pek. Bible ka study mi ka fian lomi kha thangṭhatnak ka tuah ka dai te kum tikah amah nih a ka sin piak. Chim dingmi a ka chim. Title a ka pek. Jesuh sinin cawnmi rak cawng ve aw ṭha tuk. Pathian sinah caan rak la u, room te rak nei u, Pathian rianṭuanmi hna. Matthai 14 23 ti a dang kal rih lai. Mark pakhat 35 Mark nih zeitin dah kan record piak. Zingka ni a chuah hlan pi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah a kal. Kha hmun kiang te a daimi te ah aho he amah te lawng a kal. Dai tein caan a va la. Amah te lawng aho sinah a pa sinah Khoika ah hmun kiang ah hmunhma a kal tawnnak te um. Hihi Olive tlang si loin a dang hmunhma zultu hna an i ton tawn an riahnak in hmunhma kiang te a kal tawnnak um ti fiang. A zultu hna an thawh hlan ah mipi an thawh hlan zingka dei hlan te ah hmun kiang te a va kal lengmang ti fiang kha. I cawn hna si. Mipi lak hin i ṭhen hna si. Khrihfabu lak hin i ṭhen hna si. Hawi le kom hin i ṭhen hna si. Crusade hna zong khan i ṭhen a si. A caan ah Sunday hna zong hi pumh loin takhan caan la. Jesuh cu na cawn awk ṭha tukmi. Ho te lawng nangmah te lawng mi na herh lo. Luke nih zeitindah kan record piak? Luke a ngan 21 a hme 37. Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah khan leng ah a chuak i Olive tlang ah khan a va riak tawn. A pa bak kha zan khuadei bak a va kal hnawh tawn ko. Khoi ah a kal tawnnak te khoika Olive tlang ah. Wow. Cawn awk ai dawh tuk, cawn awk a ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Bible kan study tikah kanmah te lawng study si. Thla kan cam tikah kanmah te lawng tuah hmasat hna si. Kan Lai lei ah minchiatnak tam tuk kan tong ko. Thlacam ah nu le pa pahnih te lawng nan kal zeidah nan ton kha kha pawl tikah ralring u. Pathian sinah caan kan pe din nanmah te lawng caan pe u. Mi bupi na kal hlau kan ti lo. Thlacam group nan kal hlan ah group nan kal hlan ah nangmah te lawng thlacamnak nei. Rawl ulh thlacam bu nai tel hlan nangmah te lawng thlacamnak nei. Khoi ah na room ah Bawipa ca inn khaan Bawipa ca hmunhma pakhat te ka nei ta cu hnu ah cun chuak. Cucu Jesuh sin i kan cawn dingmi. Healing a tuah hlan ah a pa sinah zan khuadei va kal ter. Biakinn i teaching preaching a tuah hlan ah zan ah pa sinah hmunhma a va la tawn. Amah te lawng cun caan va la tawn. Khe Johan nih zikin dah kan record piak cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio i Johan a ngan pariat a hme pakhat in pahnih. Cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio i Jesuh cu Olive tlang ah khan a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan. Mi zapi nih cun an pumh hnawh i a cawnpiak hna. Khah, mi a cawnpiak hna hlanah tlang cungah a kal ta. Mi a damter hna hlanah tlang cungah a pa he an vai chawn ta. Cawnpiaknak a tuah hlanah, phung a chim hlanah, miracle khuaruahhar a tuah hlanah, hihi hi Jesuh nih a secret ṭha bikmi cu zei thil a tuah hlanah khan pa sinah hmunhma a la ta i Bawipa ca innkhaan pakhat a ser i cuka cun a pa he an vai a tong lengmang ti a fiang. Khi tuan i thangṭhatnak kong ah khan tampi ka chim. Praise and worship team kong khan ka rak chim len. Music i guitar tum hna, biakinn na tum hlan inn ah nangmah te lawng caan la. Hla hruai na si maw? Khika na hruai hlan ah nangmah te lawng inn khaan ah nangmah sa ta. Drum tummi na si maw? Biakinn na tum hlan ah nan sak dingmi kha inn ah tum ta. Na tuah hlan ah nangmah te lawng tuah ta. Cucu cu vei tampi vei tam tuk ka nawl. Music a neimi nan inn ah nan tum dingmi music i nei u. Hla sa men ding ka khan nan sak dingmi mic nan hman dingmi bantuk in nan nei u. Kan cawng ta u nan innkhaan te ah. Cucu cu tuni ah ka chimmi Bawipa ca innkhaan pakhat, Bawipa ca hmunhma pakhat ka timi cu mah cucu. Biakam hlun he ka van lak chihmi, biakam thar he ka van lak chihmi Bawipa biakinn kan si, Pathian biakinn kan si, Thiang Thlarau biakinn kan si kan timi. Johan ngan pasarih a hme hlei ruk. Jesuh nih cun kan cawnpiakmi hna hi keimah cawnpiakmi a si lo, a ka thlahtu ka Pa sin a rami cawnpiaknak a si ti. Cucaah Jesuh nih a cawnpiakmi hna bia kha khoika in dah a hmuh? Zan i a Pa sin i a va lakmi bia kha a chimhmi hna a si. A pa nih hihi chim hna timi kha a chimh hna. A pa nih hihi tuah timi kha a tuah. Mah cucu zeitik ah dah va lak? Zan ah mipi hna sinin ai phio, a zultu hna sinin ai phio i a pa chimmi paoh kha a chim. A pa nih tuah timi paoh kha a tuah. Cucu atu hi ka zawn ka rum i tuan hramthawknak ka chim cang kum hra leng ka van hman cang i atu YouTube video ah ka channel ah Chin Hill Song Ministry Canada kan zoh man thong leng bak music le hla le phungchimnak ka chia. Cucu khoi dan chuah Bawipa caah hi room ka sermi dollar thong 20 leng din music le ka support le ka laptop le ka phone le ka hmanmi camera te ka hmanmi vialte thong 20 leng hrawng dollar in ka dih. Rawl ulhnak ka hman, thlacamnak ka hman, Bible study nak ka hman. Atu kum hra van chuah i ka van hman cu hi. Atu ka ministry dirnak hi kum khat le thlanga lawng a si rih. Cu kum khat le thlanga cun video thongkhat leng bak ka chiah khawh, ka fim khawh. Kha vialte video thongkhat a chuakmi kha khoin dah ka hmuh? Hika i ka thlacam ka rawl ulhnak Bawipa caah ka tuahmi i rum i a chuakmi lawng te a si. A mak kho taktak. Atu hi Cathiang hi kan Bible hi vei sarih bak ṭha tein ka study lai in mai ka study mi hi hi Bible hi ka kut bak in ka ṭial le Genesis Biathlam tiang hi hika zawn notebook ah hin ka tlen hna i tu hi hi ka chim dingmi ka study mi note i ka ṭialmi siseh hi cauk bak khi Bible bak khi ka kut i ka ṭialmi bak ka zawn bak atu uk riat uk hra leng hrawng um. Hi vialte Pathian bia uk riat hna ka kut i ka ṭialmi khoi dah chuah hika room Bawipa ca innkhaan ka tuahmi Bawipa ca studio ka tuahmi chung i a chuakmi lawngte an si cu. Cucaah ka han Jesuh sungah hi ka rak i cawn ve i cu chung lawngte rak chuakmi an si ti atu ka van fiang chin lengmang. Jesuh a chimmi hi amah sin i a chimmi si lo, Pa sin i ka theihmi kan chim hna ti, keimah cawnpiakmi kan chim hna lo, Pa sin i ka theihmi cawnpiaknak kan chim hna ti cu. Ka Johan an 12 a me 49 50 hin Zeicahtiah keimah nawl in bia ka chim lo ti kha Jesuh nih amah nawl in bia chim lo, aho nawl in dah chim? Pa nih chim a timi kha ka chim ti kha chim duhmi. Ka chimmi bia cu a ka thlahtu Pa nih na chim lai tiah a fialmi bia kha a si ti kha. Cu bia cu khoi dah lak na chim lai timi cu zan i a pa sinah hmunhma location pakhat te Olive tlang i a va ton lengmang nak i a theihmi bia kha chimmi si cu. Na chim lai tiah ka fialmi bia an si caah zungzal nunnak petu an si kha ka hngalh ti kha. Cucaah Bawipa ca room pakhat na pek i Bawipa ca hmunhma pakhat te na ton lengmang i na va um lengmang ahcun zungzal nunnak biathli an chimh lengmang lai. Atu hi kaa zawn room i Pathian nih title a ka pekmi phungchim ding atu 150 leng um. Title bak pakhat bak tete ka ṭialmi um tu hi 150 leng. Cu 150 leng ahcun atu hi number 17 ka pha. 150 title ah 17 lawng ka pha rih. Cu 17 ahcun hi room i ka hmuhmi lawng te Bawipa ca innkhan ka tuahmi chung lawng te ka hmuhmi si. Video YouTube ah 1000 leng ka chia. Title 17 lawng ka pha rih. 17 18 in 150 ka phak tik i zei can dak kal la. Cu vialte title video thong thong leng i ka chuah te dingmi cu khoin ka hmuhmi Bawipa ca ka pekmi room hi ka chung i a chuakmi lawng te an si. Kha cucaah tuni kan chimmi Bawipa ca innkhan, Bawipa ca room ser ve hna sih tiah kan sawm hna. Cucucu Khrihfabu caah, miphun caah, innchungkhar caah kan thih hnu i an rak zoh peng ding caah a biapi tuk. Jesuh nih kan zungzal nunnak petu an si kha ka hngalh te. Khoika sinin Pathian sinah caan kan pekmi sin i kan ngahmi amah nih biathli a kan chimhmi pawl. Cucu a donghnak ka zawn ah ka rak khumh lai, ka van chim dih ṭhan lai ka zawn ah hin. Korin kuat khat 3:16 ah Pathian biakinn thlarau Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti Pathian Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Cucaah Bawipa ca innkhan pakhat kan timi cu pakhatnak nangmah le keimah pum hi a si caah kan pum hi zeitindah kan hman awk a man i cawkmi a thisen cawkmi a si anmah an um caah kan zohkhenh awk kan ṭihzah awk kan upat awk kan thianter awk a si ti kha lambar pakhatnak ka van sawm hna. Pahnihnak, Bawipa ca innkhan kan timi cu khoika dah a si? Bawipa kan chawnhnak cu Khrihfami hna nih kan chawnhnak biakinn inn ah Bible rel i thlacam kha ka zawn rianṭuannak ram hna cu kan um caah te a har tuk ma kha kan bil ca rianṭuan hau ca. Cucaah Sunday biakinn khi Pathian kan chawnhnak hmun a pahnihnak Bawipa ca innkhan Bawipa ca hmunhma pakhat cu biakinn a si caah biakinn kal hi tlolh hna hlah a si. Kan dam lo i kan phak khawh lo zeiti ṭha. Rian op hna lak khawh zuam hna si. Cucaah ka zawn ah pahnih kan dawngnak puan ka duhmi cu Bawipa ca innkhan tim cu nangmah le keimah hi kan si. A pahnihnak ah kan biakinn cio Sunday kan i pumhnak kha si. Mah cu he pehtlai in ka zawn ah tampi ka van chim cang. Khattalei in na pum le ka pum le biakinn pinah khan a dang i van chap ṭhan ka duhmi cu nan khua rami nuhmei ngakṭah kha rak daw hna u. Nan zanriah te rak hrawm ve hna u. Nan neihchiah te rak hrawm ve hna u. Nan innkhan te rak siang ve u. Mary nih a nau inn thiang tein Pathian Fapa hrinnak ding caah a sian i tuni tiang zungzal philh lomi upatmi nu ah rak cang. Ngakchiapa te nih minung thong ah ca a chang le a nga te kha pek te. Peter nih Jesuh phungchimnak ding caah a tilawng a hlanh. Khualtung a dawmi cu vancung min an tlun hna. Hebru 13:2. Luk a ngan panga pakhat pathum ah Peter nih Jesuh caah phungchimnak ca lawng an hlanh. Johan a ngan paruk ngan pariat ngakchiapa nih nga le changreu minung 5000 caah pek. Luk a ngan pakhat 28 36 Mary nih Jesuh caah a nau inn a siam. Luk a ngan 19 a hme pakhat a hme paruk Zakia nih Jesuh a inn ah a tlunter. Thlennak nganpi chuak kha. Luk a ngan 10 38 39 Martha le Mary nih Jesuh inn ah an tlunter. An fapa, an ṭapa thawhṭhannak, Pathian sunparnak an cungah a tlung. Mary nih ahohmanh nih chuh khawh lomi a co. Khakha biakam thar aa te biakam hlun ah Second King 4:8 ah Zafret nuhmeinu nih Elisa ca innkhaan a hlanh. Rawl ei a kawh, rawl ei a kawh pinah innkhaan a hlanh rih. Mah cu tikah fa nei kho lomi fa nei khawhnak kan hmuh. Joshua ngan 6:23 a hme 40 tiang karlak Rahab nih mi pahnih a inn ah a tlunter hna. Ral ngiami a thuh hna i Jericho cu mei an rak khangh tikah annih family cu an luat i tuchun ni tiang vei nih Joshua nih a ram ah tiang ah an va zulh i an kalpi hna kha. Genesis a ngan 18 a hme pakhat 22 Abraham nih vancungmi pathum zanriah a pek hna. Zanriah a pek hna lawng si lo, a rawl ah a ṭha bikmi, a stil a thau bikmi a hmul lemlem te kha va thah i cuticun vancungmi ca a pek. Genesis a 19 pakhat pathum Lot nih vancungmi pahnih a don hna i inn ah a tlunter hna i Sodom le Gomorrah an khangh hna khan annih cu him tein vancungmi lila nih an donmi hna nih an va chuah ṭhan hna ti. Chanrelnak kuat khat a ngan 28 pathum Solomon le David nih Pathian umnak in temple an saknak. Bawipa nih ka umnak inn thlam ah ka vai lengmang, kuang ah ka vai lengmang i nan sinah ka rak nan ka tonnak ding inn ka sak piak u ti le cuka cun an sak i e mah kan saknak tangka dimi kha a tam kho tuk, a tam kho tuk. Cucaah tuzan lei ah kan sawm duhmi hna cu Bawipa ca inn khaan kan timi nan inn te ah thlacamnak inn room te nei i zuam u. Nan inn te ah Bible relnak inn te hmun Pacific room te tuah khawh ve zuam u. Pathian rianṭuanmi hna nih pastor te nih evangelist te nih phung kan chimnak Bible kan study office te nei khawh zuam hna sih. Cun mipi nih kan khua Pathian rianṭuantu hna rak zoh sawh hna hlah u. Nan cha cio pastor nan nei rak zoh sawh hna hlah u. Misifak ngakṭah rak zoh sawh hna hlah u. Lamkam tete awk nei lomi nan motor cungin tangka hna zoh sawh hna hlah u. Cucu Bawipa ca innkhaan pakhat, Bawipa caah na nau inn thiang, Bawipa caah na nungak thiang, Bawipa caah na talent, Bawipa caah na zanriah, Bawipa caah na innkhaan, Pathian rianṭuantu hna neihchiah, Pathian rianṭuantu hna caah na neihmi na zanriah le na innkhaan le na thilri neihmi te kha hi nu na theih hi hnu na theih in pek khawh, kutsamh khawh, lungfim, lungfian kha rak i zuam ve tiah Jesuh Khrih min kan sawm, kan lawm tuk hringhran. Donghnak ah thluachuahnak kan i pe rih hna lai. Na umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi in damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lomi in dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah zum rih lomi nih zum ko. Thinlung thar thlarau thar nei lomi nih nei ko. Nifatin te na pawcawm na kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hman zia, a hmuh zia, a tinco zia, a thiammi pumpak hong si u law Khrihfabu hong si u law miphun hong si ko tiah Jesuh Khrih min thang thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God.